Ring ayah nunas geng pangampura. Ampura ampura kalintang. Ampura banget tambet. Ayu ati titiang kalintang. Wau raris polih ngaturang sembah bakti. Suksma sugra. Madi sami mangga rahayu. Inggih maka tetujon anak sami mangkin boya wénten tios ratu. Nunas panugrahan, nunas kasidian, nunas panayuh ring Palungguh Cokor Betara, macana malingga-malingga. Mangdané jagat sami rauh kadagingané sida kénak rahayu raja. Tur maning wabah puniki gering ring jagat sida musna sangkaning Paduka Betara sané nuénang kauripan ring jagaté. Sugra, sugra Ratu. Matur saking manah lian. Sangkaning manah gargita titiang nyungsung diri kawéntenan Ida Hyang Agung Mrajapada. Wantah anggén titiang suluh. Anggén titiang lawat. Dumugi pelawatané puniki sida sidi mantra, sida sidi sidaning don. Namaning ngrahayuang sami kananing jagat. Somya sami sané lara raga, sananing pangliat, panestian, sananing gering metu saking merjapada sida kasomya sami sangkaning Paduka Betara. Sampun sayaga. Ban, ban. Bengkung lah, tambah-tambah. Itu cara Titiang sampun sayaga nyungsung nyiwi kawéntenan Paduka Betara. Ampun boleh, mara nugraha ring Ida Ratu Dalem. Amakane sida nyapsap ring sanan malu gering ring jagat Bali. Makanya, Ida nyapsap ring sadaning malu Priya Sakti. Pari-pari rencang sedaya. Enak-enak ati bareng, ati bareng lawan Ratu Rahayu. Amakane sida tangkil ring ajeng ayun Ida Betari. Oh, samangkana saja. Oh, sampun pupuk dening bayu sabda Ida Sang Uja nyanya risananing manugering jagat. Sang Hyang Sinuhun. Aksiaken nanak Ratu Agung. Kalawaning para sanak sedaya. Layar para damuh paduka Betara Betari rauh tetangkil sane mangkin. Edaran paduka Betara ngarahayuang jagat duwe Nusantara. Namakane sida purna ngemangguh kadirgayusan. Enak lawas catur jati dulu. Ampura jahat, ampura jahat, Ratu. Kamu boleh sampai banyak. Wantah ledang paduka Betara. Titiang, titiang, wara nugraha kasidian. Titiang, titiang, kasidian, tepaksa ngamel, ngamel panjak duwene sami ring jagat manten. Ring Nusantara, manane nenten rawuh kesuwe Ida Nanak niki wonten ring Mrigapada Ratu, Ratu Betara. Punah titiang mangkin sami. Atman ipun para pamedek tangkil puniki mangdane sida ajeg sida purna kenak sareng sami.